Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbiag ita ket naggapo. Iti pagayam ang nagpailingad itinagan a Manuel. Manipod probinsya ti La Union. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Managbabainak. No adda kon iti sangot ti babae akursunadak. Saan kun a maibaga ti adda iti riknak. Bueno papagayam. Intay denggan ti pakasaritaan ni Manuel dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Apay adi ka pa'y lagbalaw si ka Manuel. Manunti tawin mo. Ngam aging gaita. Awan pa'y nadamag kung ar-armam. Tatang, kasano ngamin ayat ti agaram? Ay salbag ka. Apay di mo ti agaram. Sino nga iti malaam? Sa anak mo takas tayo day. Isuro dakit din nga agaram. Idi pa'y lang akayat kong arman ni Lili. Hanggang, jakmut amo no kasano nga ibagak tiriknak. Ay katagpasyar ka iti balay da at ay bagam tiriknam. Ay, padasak man nga rod, tatang. Barang maiturad ko. Iturtured mo tapno makaasawa kan, luko. Sa dino ti papa na Manuel, nakasukat ka ba? Mapanak ag pasyar ije balay dalili, nanang. Anya nga iti aramidam ijay. Inak padasan ti agaram. Barang kayat nak ni Lili. Na, imbag man, tama panunot mo batlaangan ti agaram. Nabayag ako sunadak ni Lili, nanang. Mabutang aklaan. Amangan no di na kayat. Ala, mapankakit din. Lalaingam di agaram. Kayat ko ni Lilay nga agbalin amanugang. Malaksid ang adalos iti balay. Nalaing pa'y nga agpado iti masitas. Nagpipintas, nagitay masitas iti arubayan da. Sige nga ron, nanang. Mapanak pa'y. Apaw. May tapurmam Manuel. Papanam ngay. Adda pa panak. Iswadi ka manaktak. Sige, labsan ka pa. Ay, mabit lang. Ang mga pagsayatan ti papanam. Isurot nakmat ay, saan na mabalin? Tama panak agaram. Anya? Itaman pa'y nakalagip ka nga agaram, paray. Una, tanay. Lumakayak mo tag. Sabagay. Alangarod. Dumagas kanto dito'y balay, into nagawit ka. Aginumta. Nagpartiak iti pato. Ay, una. Dumagasak to intun madamdama. Naimbag nga aldaw mo, ading Lili. Kastamat kan ka manong Manuel. Apay nakaumay ka? Ay, kuwa. Anya kwa manong. Ay, niya ngay matatibag akon. Kaslamutan agsalapid ti dila kon. Ay, kuwa, ading Lili. Imbaunak ni nanang ko. Taapay ka no, manong? Umapal sa kadagiti adu asabong iti paraangam. Mabalin ka no ti dumawat, ading. Ay, katuwan Umay ka nga rod. Mapantay iti arubayan. Sika ti agpili no anya ti kayat mo kadagiti masetas ko. Alaman nga rod, ading. Nay, apay tayo dagita masitas nga awit mo, Manuel. Intan ni Lili, nanang. Para kano kada kayaw. Anya, sikat ti agar-aram. Ngam, sikat ti sinagutan na. Ay, sos, nakababain. Ngam, nabayag mo't kit din akayat ko ti dumawat kadagiti masitas na. Ngam, mabainak. Isu apagyamanan nyo, tainik kanda kayo. Sige, nanang. Mapanak pa'y gayam iji balay darnel. Anya manon ti aramidam ijay. Aginom kayo manawd. Una nang, nagparti ka no iti pato. Saan ka manan gagbartag? Saan kanto manan na makatrabaho intun bigan? Una nang. Basom. Saan kan nga umay? Nagahawidak pa'y ngamin. Taingyawid ko dagiti masitas nga inter ni Lili. Nililigayam ti ar-armam. Uwan paray. Nabayagan nga gusto akan ko na. Hanggang mabainak na agaram kan ko na. Ket, naibag mga ruden ti riknam?
Saan pa'y nga rod? Agsalapid mo ti dilak. Jak amo, no kasano nga irugik ti agaram. No kayat mo, tulungan ka. Yaram ka. Ay, sige man rod pare. Tulungan nakman. Umay kami man ang agpasyar, ading lili. Ne, dua kayo matan nga inmay manong. Una ading. Kaduak ni Arnel, taanda ka no ibagana. Apay asak na pare. Yaram nak nga rod. Ay, uwin gaya man niya, ading. Aday bagak. Mawawak ading. Mabaling ti makainom. Ay, mabit lang manong. Mangalak iti danom iti kusina. Ay, siya kung ti mapan mangala. Agtugaw kalat taditan, taanda ibaga ni Arnel. Sige nga rod manong. Ada ni nanang iti kusina. Sige, tainak mangala. Nana Anita, mabaling ti makinom. Sige, Barok. Makaamukan ang mga iti inumam dita. Tanay, madama ti panagluto. Mabaling ti makis-istorya kada kayo, Nana. Apay, di ka agsubli iti ayan ni Lili? Ay, amangan no makadisturbo kadakwada ka ni Arnel. Isua, dituyak pailaan. Amangan no aday paramit yo. Tulungan kayo nagluto. Adda dyan marunggay dita nga isagpaw ko dito lutwag. Si Kaman nga rin ti mangimure. Sige, Nana. Tulungan kayo. Anyangay pare. Naibagamot lang. Uwin pare. Kat, anyangay ti ko, Nana. Panunutin na kanupay pare. Panagkunam ka di. Kaya't nakmat. Uwin. Agyamanak nga ron pare. Ay na. Agyamanak no mayaram nak. Kumusta ngayon nakaw? Kumusta ti panangaram mo kinililay? Nasaya at matatang. Amangan no sumbatan na kun iti mabait. Imbag man ta na ibagam tirik nam kenkwana. Kung tatang, katagsagana kayo. Ta iti mabait. Ang mga asawa akon. Ay ket, jak nga ron ila kung ti talwa baboy tayo. Ta isuntaw ti maparte into nagkasar kayaw. Kung tatang, taapaman asumbatan nak. Ikasar ko na dagos. Ay kitagawaam nga ron ati mang pasungbat kinililay. Kung tatang, intun bigat. Mapanak tumanan iji balayda. Pasensyakan pare Manuel Saan ka makaduan ita? At ang amin importante apapanak. Ay, kasano nga rodan ti panagaram ko nga paray. Si kanti mapan. Makaamu ka matan amang ituloy iti panagaram mo. Pasensya ka talaga. Saan ka na matulungan? Busy akon. Ano ti trabaho? Sige nga rod paray. Iturturad kun ti mapan asisyak. Apay Barok, nakaumay ka may. Ada ibagam. Kaya't ko kumaakasarita ni Lili, Nana. Kat nurimwar damot ka ni Arnel. Anya, sa dino tinapanandan, Nana. Sigurado kayo ani Arnel ti kadwana? Ay katuan mat. Agayan ayat da. Di natural nga agkadwada. Anya nga agayan ayat nga ibagbagayo, Nana. Kat mo siya ti agar-aram ka ni Lili. Anya, kat no kinuna ni Lili asaan ka kanumot anagaram. Nimot kanu Arnel ti agar-aram kan kuana. Kuwa Nana, tinulag ko ni Arnel nga yaram nak. Apay, adda ayamot kasta Barok. No talaga akursunadam ti babae. Ay kat sika ati agaram. Saan na masapul ang mangibaon ka iti mangyaram kan ka? Traitor matgayam day jeng Arnel. Ay, da kayon to ti agtungtong Barok. Tawan amok iti day taatulagan niyo. Sige Nana, agyaman naklangan. Sige, mapanak pa eh. Dituyak nga aguray. Urayat ti isa sangpat dalili kan Arnel. Traitor matgayam day jeng Arnel. Kunak no agpayso nga ayaram nak. Ay, isumat gayam tinagaram. Ay, ti awanan ba ina? Ay, sinong batan gayaman ni Lili? Ay, makitak laang. Danumi kon.
Saan ang mabalin ang maagaw na kanyak ni Lili? Naimbag ta na uray kayo matlaan. Traidor ka, Arnel. Pasensyakan pare. Jak ammo ti agiyaram. Iso asya akong tinangaram. Anya ti kayat asawan da ito eh. Siyak ti agayat kan ka, ading Lili. Binaon ko lang ni Arnel ang mangyaram kanya ka. Agayatak mat ngamin kan ka, Lili. Iso nga inaram kan. Ayop ka? Aga-agaw ka? Ay! Di kagdano ka. Basol ko ayan itakrot ka nga agaram. Uston! Saan kayong agdinanog? Manong Manuel, napudno nga agayat ka kanyak. Rumbang ko maasik ka amis mo tinangibaga iti marikriknam. Saan arumbang anangibaon ka iti mangyaram kan ka? Pasensya ka, nading. Diyak ngamin maiturot ti agaram kan ka idi. Tamaon una anak iti bayin. Awan nga rod ti sabali a pabasulam no saan ati bagim. Saan mo a pabasulan ni Arnel? Nakaumayak ading Lili. Tamang namnamaak. Nga dapay namnamakan ka. Nabayagan nga agayatakan ka. Diyak amo. Wapay diyak maiturot ti agaram. Pasensya kan Manong Manuel. Ngam nasong bata ko ni Arnel. Agayan ayat kamin. Amangan numabalin nga i-break mo ni Arnel. Siyak langan ti ayatam. Pasensya kan Manong Manuel. Ngam iti panagkuykuyog mi ka ni Arnel. Nakita ti kinasingpet na. Iso ti kayat ko apakiasawaan. No si ka siguro ti mo na nagaram. Di mabalin na si ka ti sinong bata. Ngam saan kamat ngamin anagaram. Nabartag ka manan anagawid. Kanayon mo tan akas na ti arabidam. Saan mo ang matulungan ni tatang mo iti talon? Pasensya kayo, nanang. Pangiliw-liwag ko lang, iti sakit tinakam ko. Kaapay, anya ti pagsaksakitan tinakam mo. Nilili, nanang. Pinastad na kaon. Dayta, ti pagsaksakitan tinakam mo. Di magbirok ka manan iti sabali nga armam. Nilili, tinabayag nga inayayat ko, nanang. Gamaan yan. Inununandak matay. Kasta talaga, anak ko. Saan nga amin kat puro ragsak. At dalatapan na kapaay. Nala, inka mga naun, tamaturog kan. Anya nga'y tinapasama kiti panagaram mo, Manuel. Unak man mo ko na madandani na kansong batan ni Lili. Ang damag ko animat gayam Arnel ti kaayan-ayat na. Ti awanan ba in Arnel? Tinulag kong ayaram na kanilili. Isumat gayam tinagaram. Anya? Ay, awan mo, Manuel. Saan ka ang makaasawa no kastamlaeng? Saan itan tatang? Ay, nasakit gayam ti maagawan. Isumainton makabiro kak manan iti babae ang makurso na daak. Talagang arma kon, tatang. Nay, nakasukat ka ba't anak ko? Sa di naman ang tipapanam. At damanan na sarakak ng arma, nanang tatang. Napinpintas ngam ni Lili. Ay kitlalaingam di ka agbabain nga agaram. Tama nga no maagawan ka manayin. Kan saan ka namang ikuyog iti mangyaram gan ka? Si ka mismo ti agaram, anak ko. Tatang, nanang, talaga asya kung ti agaram. Api anak kapasyar ka, Manong. Anya ti kasapulam. Ay na, nagpintasan. Kaslamarong nawak iti baen, iti ikikita na kanyak. Apa yan, Manong? Di ka ba't tinagsao? Ada ka di ibagam? Ay, awan, ading. Awan. Ha? Kuda ni auntie, akayat na kano akasao. Kwa. Ay, agsubli ak tumanan, ading. Pasensya ka na. Kalaat matan asim makit ti tiyan ko. Sige, ading ko, mapanak pa yan. Kumusta nga'y baraw? Nakaaram ka madlaang? Saan tatang? Masursurun ako ni tibagik. Tapay, Mike. Diyak manan maibagat ti ayat ko kan ni Tulor. Hey, apay nga takas tuyak tatang. Diyak kayatan ti mga sawa. Nagrigat mo ti agaram. Oy,
Tidadduman tupay di ta lalaki kat agsusukot ti Arminda. Apay ngay sika, ket kunam amabain ka. Saan ka mo't analaad? Kastuyak siguro an naipas ngay tatang. Di uray aglaklakaya kun abaraw. Saan ako na mga asawa? Anya ngay ti kayat mo, sika ti Arminda. Jak nga ron maiturod ti agaram tatang. Agyaman nagpagay Manuel iti daytoy apakasaritaam. Ket ti makunak, narigat ti agbibiyag nga agmaymaysa. Isungawan dakes na no agarem ka. Saan ka asumuko? Tanya ti amom. Amangan no makasarak kan tumetlaeng, ipiparaken ka. Tay kunada nga rudan. At dalat tanamnama, bayat asibibiyag ka. Bueno papagayam, di tan tinagpatinggaan, ti pan nakaidrama, ti pakasaritaan, ti pagayam ang nagpailinga di tinagan a Manuel, at taga-probinsya ti La Union. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kanin surat para iti radyo ni Mary Ann Nalika, kanitimat direksyon, Virgie Paclay. Computer recording technician, Leonard Ribotazo. Kan musical scoring, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y ng istasyon. Agyaman kami ting kapanang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbyag ita kat impatulod. Ti pagama nagpailinged itinagan nga Elsa, adinan inlanad ti address na. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Paglaingak ti agutang, ngem pagrigatak ti agbayad. Bueno papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Elsa, dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Nanang, ada babayadan mi ija eskwelahan. Mano? 200. Ay, awan pa'y kwarta kita. Inton sumangpat ni tatang mo, barang ada kwarta na. Tsak kaya tayo syakti saan to lang nga makabayad. Nakababain. Kat anya ngay ngarod ti aramida kanak ko. Kat awan mo't kwartak. Awan mo't ngarod ni tatang mo. In kay umutang nanang. Bayadan to ni tatang inton sumangpat. Ayaw na niya. Sige, urayan nak ngarod tapadasat ti mapan umutang kin ni Mare Paula. Kartingan nyo ngarod nanang. Amangan numaladaw Wen, basta urayan na. Mare Paula, pabulutan nakman iti 500. Kasapulan ngamin di anak ko. At dabayadan na iti pagadalan. Awan mo't ngarod ti asawa. Sana bale, tabayadak to inton sumangpot nila kay ko. Apay Mare, kaano asumangpot aya ti asawam? Sumangpot matlaang itangaal daw. Sige, pabuludan ka. Basta bayadan mo't laang Tapag-purchase ko ngamin itila ko. Un Mare, isublik adagos apaman asumangpot ni asawa. Oh, adto'y tili magasot, Mare. Ay na, agyaman ako na Mare. O sige nga rod, mapanakon urayan nak di anak ko. Oh, adto yan ti 200 anak ko. Mapankan tapno saan ka amalada. Agyaman nanang. O sige, mapanak nga rodan. Agan-anad ka Wala nang. Ayos. Adda 300 ko. Ibagak to iti asawa. Nga adda utang ko 500. Ibagak to 500 ti babayadan ni Lexi. Hello, Manang Elsa. Imbag ta na sabat ka. Ado tila ko kapag papintas. Ada lotion, ada sabon, sunblock, moisturizer, kanda dumapay. Agkita akman nga rod bakla. Adto, agpili ka. Nonya ti kayat mo dita. Mabit lang manungay daytoy. Dayta cream, mapararupa. Effective dayta mana, 1.5. Apa! Nagninamot gayam.
Ngam talaga pumudaw ka dita, manang. Sigurado ka? Huwag ko naklangarutan. Awan mo't kwartak bakla. 300 lang ti kwartak dito eh. Mabalin ti utang. Sige latan, tapno makalako akmat. Basta saan ka natiwad nga agbayad manang. Wen ka di. Di ka agdanag. Tamakabayad bakla. Nasaya at tasimang patkan lakay. At nababayadan ni Lexi ije pagadalan alimagasot. Bimulodak kini Mari Paula. Kunak abayadak apaman asumangpet ka. Kat ingka nga bayadan na takababain. Muti nga din ati kwarta, tamapan akon. Atoy. Ay na, agyaman naklakay. Sige nga rod, panawan kan, tayo nakagbayad. Saan ko pa'y naibayad daytoy? Amok asaan pa'y akasapulan ni Mari Paula daytoy? Agis isturmat. Imposible nga awan kwarta na. Imbag ta nasabat ka, manang. Anya ngay, kasano nga balance mo? Di nakmutin malagi pabayadan. Ay napasensya kang Luis. Awan pa'y ngamin kwarta kita. Umayak tulat ta ije balayo inton addan maibayad ko. Unay mo din, dandan ni makabulan ng utang mo, manang. Di ka kadimadanagan, tagbayad akmat laeng. Urayom laeng na da kwarta. Namnamagday ta, manang. Agbayad ka kumamat, tapno saan ka malugi. Wen ka di, danag mon ayan. Ay na, naabutan akmatan ti tudo. Sapay ado ti awit ko a pinalingkit. Ay, sa anak alumabas di ta istor ni Mari Paula. Sigurado nga agsinger lakit di. Di tabangir akalsada ti pagnaak. Mapana ko. Uray medyo adayo ti pagnaak. Anong sa ko na? Ha? Ti masabat ko. Nimat Mari Paula. Ay, darasat nga ilingit ti payong ko. Kat mangliklikak. Anyamot kan ti kastoy. No asino pa'y ti saan mo akayat amasabat. Isupay ti masabat. Bakit? Adda trabaho kiti adayo. Amangan mo sa anak ang makaawid iti linawas. Tasayang tiplete. Kasano nga roden ngay lakay. Pangalaak iti gastusan mi itinal daw. Agpaw itaklatan iti linawas. Makamukan amang yan, anay. Ay kag iso no day tati ko na. Kaano nga iti ipapan mo? Intong bigatan. Alang nga rod lakay. Isaganak mo tandag iti alaam akawas mo. Ti Paula, amapan mo kano bayadan di utang mo. Wen, inton adda kwarta. Kunak man no nabayadan na ni tatang di utang mo kan kuana. Wen, ngam sabali manan di inutang ko. Ay, saan ka alumablabas ijay istor na Agsingir day jay. Tila makaururay amapanak agbayan. No adda kwarta yun, nanang. Agbayad kayon. Tanakababain. Wen ka di, saan aday tati pagproblemaam? Tiket di pa nagadal mo, ti asikaswang. Lakay, imbag man ta nakaawag ka. Kumusta ka ngay mat ditan? Okay lang dito'y bagat. Nakayo ngay, kumusta kayo mutten? Ayos kami lang ang lakay. Nasayat nga ron to kasta. Alam gayam, in kayo warjin pawit ko. Takto adalawan siwin anak ta. Ay, agyaman nakalakay no nagpawit kan. Talaga nga awanan ti usaron mi iti anak ta. Medyo dakkel mo timpaw iti asawa. Ay, umunulgak man pa'y di ta pagkatangan iti appliances. Agkita at iti makurso na daak. Uy, nagpintas mo din da ito'y asofan. Mano nga tati presyo da ito? Ay, nagninamutan. Ang kursunadak da ito asofan. Mayat nga agyan iti salas ni. Sublyak to da ito asofaset. Agdis kitarak iti igatang ko. Nunaskan nga umutang nga paramigan. At damat ipaw-paw iti asawak, apangalaak iti pagbayad ko.
Alan manong siya no. Amok nga agpapautang kayo. Pautangan dakon Adda matrabaho ti asawak. Agpaw-paw kanyak. Isu ti pangalaak iti pagbayad ko kada kayo. Saan ka gumapautangan? Ta saan matabisnis ti pangusaram? Ang agpilit ka mat. Sumama ka mo ka. Pautangan ka. Basta agpirma ka. Un manong. Di kay madanagan. Ta saan kayo nga itarayan? Ala, agpirma ka nga rudan. Anang, nangalaan nyo iti dahi ti asufa. Nagpintas matan. Sigurado anangina da ito Talaga anangina, anak ko. Ngam kurso nadak ngamin talaga. Iso nga impamuspusak aginatan. At damot gayam kwartayo. Ngam apay asaan nyo abayadan ni Auntie Paula. 500 laang mo ti utang ko kankwana. Apay nga rod asaan nyo ang mabayadan, nanang. Amuyo ka di? Nakapaskil tinagan nyo ijay store na. May sa kayo kadagiti nakautang ijay, ana ipaskil tinagan na. Anya? Ha? Nagalaskat ti aramid dayjay apaulan? Payman? Saan kayo kuman amakiapa, nanang? Agbayad kayo kit din. Ha? Day tati utang ko. Para 500 lang, ipaskil mo pa'y. Ikatamon, tinagan ko dita. Di imutang ka, agpakpakaasi ka, itatagbayad ka, itupak mo matan ti kwarta. Wala, tadi ka makauray ang mabayadan. Nagtiwod ka kiti ang agbayad. Manun abulan ti utang mo. Idinto tako nam idi nga itad mo matlang iti aldaw a panangalam iti kwarta. Di ko namket di, saan mo ama iturugan ti impautang mo? Para 500 lang, iso ti pangibabay nam kanya. No dayta ti pamuspusan tapno agbayad kayo, talaga nga aramidak. Ala, pumanaw kan. Kat saan kan ngong umay dito istor ko? Talaga saanan? Tanagalas ti ugalim. What? Naimbag ta na sabat ka manan manang Elsa. Anya ngay, manon na bulan di utang mo kanyak. Kaano ti plano mapanagbayad? Singir ka la, singir. Kita man to'y rupak nupim mo daw. Saan mat nga effective di ginatang kukan ka? Ay, awan ti bibiyang kuno tumalabking ka ti produkto, ano saan? Tinapatig kanyak, agbayad ka, takinayat mo ngayon nala ti lakok manang. Kat aguray ka ang arod, tangay awan mat epekto di ginatang kukan ka. Aguray ka, no kaano nga agbayad ak. Kaanon tungay ti panagbayad mo? At itugan tintad kuking kapawayway. Nga maging gaita, saan ka pa nagbayad? Basta, agbayad ak to. Urayom laang. Ay na, makapay-stress ka mat. Nagrigat ka asingiran. Nagtiwod ka. Saan ka nga ganap? Imbag kumamat no napintas di inlakom kanya. Ay awanan ti adwa sa umanang. Basta bayadam tinalam. Di ka lagpain. Umut-utang ka. Sakit nagrigat ka mat asingiran. Nanang, anya manan di ibagbagad dagiti kaadalak, anakiapa kayo kanu. Gaputa saan nyo akayat ti agbayad iti utang nyo? Chismo sa matdagita ka eskwela. Di daan mo ti bagbagada. Saan nga rod atim malab dito'y rupak di inla ko da di abakla kasano nga rod abayadak ngay. Siyak ti mababain iti araramidan nyo, nanang. Ado ti ka-eskwela ka nakakita, idi na ipaskil tinagan nyo iti store. Sa ita, ado manan tinakakita kada kayo, idi nakiapa kayo. Kat, iba inak nga rod nga inam, kasta ka di. Nanang, saan kayo ngaminan nga umut-utang? Kasapula kunti kwarta, Elsa. Itati na ito di nga panagbayad mo. Ah? Ay na, kasano nga'y manong siyano. Awan pa'y mat na urnong ko apagbayad ko. Adda kasuratan ta, Elsa. Nagpakpakaasi ka, apautangan ka. Itatag singirak, takasapulak ti kwarta. Rumbeng laan nga ron nga agbayad ka. Ay napasensya kan manong siyano. Talaga nga awan ibayad ko. Nukasta, ijay barangay talaangan nga agsarita. Ah? Ay, ko manong.
Ang mga numabalin a pagtungtungan ta daytoy. Saanan anas ken adumanon ta iti barangay. Ikanakpay kuma iti makabulan a pawayway. Negosyo ti pangusosarag iti kwarta, Elsa. Isu akasapulak ita. No di ka agbayad, agkita ta iti barangay. Carlo, apay adi mo imbagang agawid ka. Inawagan nak ti anak mo. Gaputasaan nan akayat ti sumrek iti pagadalan. Gapu iti bain na. Asika nga inana, titungtungan dagiti kaklase na. Wala kay. Impabarangay nak ngamin ni Manong Siano, gapu iti utang ko. Asino tinagkuna ngamin kan ka, nga umutang ka? Sorry lakay. Sa anak ton nga umutang. Talaga asaanin. Tanuulitan pa'y. Saan ka natulungan? Binayada kong ti amin nga utang mo. Ngam no ulitan pa'y, makaamukan itibiyang mo. Uray mabalod ka, saan kan atulungan? Ni anya ngay tararamidam, anak. Maala daw kan iti pagadalan. Saan akong nga agiskwela, nanak? Agsardengak laangan. Matayak iti bain. Siyak ti pagsasaritaan dagiti kaadalan. Mangutang ka no, ti ina. Makitam ti epekto ti aramin mo. Ngam anak, sayang no agsardeng ka. Ano samlatan dagiti ibagbagata. Malipatan dan tumatlaang. Diyakong kayat ti agadal, nanang. Uray sumardengak pa itaatawan. Ituloy kong tumatlaang. Itikas na. Saan kunton akaklase dagiti kaklase kita? Umayak edya pagadalan yung anak ko. Kasaritak ti teacher mo. Lumakasaog ti teacher yo. Kapsikapay lang ti pagsasaritaan dagiti classmates mo. Uray agsardang kapaylaeng. Ngam no saan da ka na pagsasaritaan, ituloy mo ti agadal. Tasayang, anak ko. O sige nga ro, tatang. Basta kadwa kayo amapan edya pagadalan, ah. Sorry, anak, ah. No nairaman ka iti inararamid ko. Saan kunton nga ulitan? Katsapay ko tapakawanan ako. Nakasarita ti asawak ti maestra ti anak ko. Kinasauna kano dagiti estudyante na asardengandan. Apag sasaritaan ti may papan iti napasamak. Ket kinayat matlaang ti anak ko tinagtuloy anagadal. Ket manipo di din nagbalbaliwak matan. To'y pagayam mo, Elsa. Elsa, pagyamanak, dahito'y apakasaritaan. Ket ti makunak, saan nga minarumbeng nga umutang tayo, no saan tayo akabaalan abayadan. Ken umutang tayo laeng, no talaga akasapulan. Saan ket nga umutang tayo, tapno magatang tayo laeng, ti luho tayo. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti pan nakaidrama ti pakasaritaan ni Elsa, adinan inlanad ti address na. Tampok dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. In your notes kininsurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika, kaniti direksyon, Virgie Paglay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kenda ito'y nga istasyon. Agyaman kami tingkay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbyag ita kat impatulod. Ti pagaman nagpailinged itinagan a Julio iti probinsya ti Ilocos Sur. Kastoy man ti kunanan. Dear Mr. Lonely. Sigod nga agtartaraken na kadagiti baboy kandad duma adingwen iti probinsya mi nga Ilocos Sur. Marigrigat ti pamilya ang nagtaudak. Ken nasapaak anaulila iti tawen ko asa nga pulo. Bueno papagayam, intay denggen ti pakasaritaan ni Julio. Dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Nagmayatag kitain dagiti taraken tayo, tatang, nanang, may ayo akadakwada. Wen, anak ko.
Talaga nga ado ti tarakan tayo. Un anak, katnupay saan tayo ako kadag ito'y naayop. Isuro da ka nga agtaraken. Tapno amunton ti aramidan. Wan tatang, nagmayat tupay ti agtaraken kadag iti ayop. Isu arumbang anagagat ka. Tapno manayunan pa'y dagiti tarakan tayo. Wen anak ko, tano bumaket kan lumakay kamin kan ni tatang mo. Talaga asikan to ti makaang mo kadag iti tarakan tayo. Kastamot ten iti solar amulmulaan tayo kadag iti nagdudumaan natin. Sikat ti sumublat ang mga sikaso kadag ito'y atarakan tayo. Tapno di na tayo papanawan ti amo tayo. Wan nanang, talaga nga gaggagatak. Rumbang laang, anak. Talaga ka di, adi mong ituloy ti ag-eskwela, anak ko. Kuha nanang. Un agpaiso, anak ko. Tapno manayunan tinasursurong ije pagadalan. Uray makalpas ka la kuma iti high school. Jakmat lang mayulo dagiti sursuro da iti eskwelaan. Iswadyak kaya atin tag-eskwela, tatang. Nanang, kontento ako na nakalpas iti elementarya. Sa bagay, no nagagat kalaki di nga agtrabaho, saan ka nga agbising? Kung amangan, no umasenso pa iti panagbiag mo. Dito'y abiyag. Kinagagat, kinaanos. Diskarte iti panagbiag. Panagtalak iti Diyos, ti igam tayo. Kanawan lakit di ibadbadak mo apadam a tao. Nasaya at lata ti pagbanagam. Bindisyonan na ka, tinamarswa. Wen, anak. Tano maadaan kanto iti pamilya. Talaga ang masapul nga aggagat ka. Tapno maipaay mo dagiti kasapulan ti pamilyam to. Wen nanang, tatang, aggagatak. Tapno jak to agbisin. Pang-asiyo, tadi kay kumamanan mangala kadagiti ay aywanan ming ayop. Ikanda kami. No saan kayo amadaksan? No kayat yo, dagiti bukod mi adingwan ti alaon nyo. Dagiti adda iti asidag ti balay apag nanaudan mi. Basta di yu kurangan dagito ipatpatarakan da kada kami. Sige, ison ti alaon mi. Gaminton sumaron no. Nanyunan nyo ti itadyo kada kami. No kayat yo, ikanda kayo kadagiti babasit pa'y atarakan mi. Tapadakalan nyo ida. Tapno di kay umay agdaw-dawat kada kami. Di kayat mi. Dagitay maparte ada agusan ti itadyo. Alawag. Uray ko maano kukwami dagito nga ayop. Taikanda kayo lata tunggal umay kayo dumawat. Angam saan mat nga rod. Tatartarakan milaang dagitoy. Awanan ti ado asao. Sige, tamangala kaming kadagiti dingwan nyo. Ket di kayo reklamon. Tawan metlat ti maaramitan nyo. Aglamangak pa ila ditoy. Umasidag ako makadatatang kananang. Tapno mangag ko ti pagsasaritaan da kadagiti tatawa kasasaoda. Ngam, kasla mabutengak met. Tadarmas da. Kun... Apay akas lang mabutbuteng dananang kan tatang. Unay meten dagijay atat tao. Day talag daw dawat ti amuda nga aramidan. Huwag nga ruda. Ikan lang arudan iti tarat nanda. Hindi dakit din kayat. Day talamang laklaka ti amuda. Masadot da siguro ngagtarakan kadagiti ayo. Nalapit akas ta. Tatang, nanang. Asino ka di dagijay atat tao? Nakitam gayam dagiti kinasa sa umi. Unanang, kanapay nga darmas da? Ay na, di mong damagan, no asino dagijay, Julio. No makitam kid di ida, kat lumiklik ka. Apay ngamin, tatang. Basta, tungpalam tibilin mikan ka. Kas iti sigod, ikanda kami kadagiti tarakin nyo akalding kan baboy, kas kada manok, pato, kan kadagiti mulayo anat natang. Anya, nalabas kayo na.
Naibagamutan kada kayo. Asaan mi ako ko dagito yung ayo pa. Matangtangdanan kami laang. Kat numaamuan ti amo mi, nga ipadpadawat mi dagiti dadumang ayo pa. Amang ano ikatanda kami kas katalagda. Kasta? Sige. Tapno di mo ko na. Ikanda kayo iti tsansa. Ibagam iti dayta nga amom amasapol nga ibingayan da kami. Taagpay kami a protector iti dayto a farm na. Ngamno di na kaya. At dasaan ana saya at mapasamak. Anya? Itanon mo dayta iti amom. Digusak dagiti baboy. Tapno nalinis dalata. Ken linisak na tipulungan da. Tapno sana naangot. Ha? Adaman ng dagiti umayag daw dawat ka dagiti tarakan may adingwen. Nabayag at chimpo adiday mimay. Ita, at dadamanen. Anyamot ng dagiti tatatao. Day talag daw dawat ter aramidan da. Umasidaga kadakwada. Ngamjak agpadlaw. Hindi kaya gitad kadagiti daw dawatan mi. At dasana na saya at mapasamak. Awan at talaga ti maitid mi ita. Tanailakon dagiti dadduma. Ung tanda kamay dagiti amo mi. Numakurangan dagiti ipatpatarakanda. Maasi kayo kumamot kada kami. Nukukuha mi kuma. Ikanda kayo. Kasta gayam Talaga gayam at diyo kaya ti agitad. Talaga saan? Tada kami ti madaksan. Pangaasiyo. Kasyanda kami. Ikatanda kami kas katalagda. No agitad kami pa'y kada kayo. Bukas tangarod. Saan? Malo! Awanan kayo tibain! Awanan kayo tibain! Di na karamutan! Di na tangarod! Sige! Alain nyo amin nakabalan tayo nga alain! Nanang! Tatang! Kasanuak baitan, tawan kayon. Awanan ba yung dagiti at tao? Pinatay da kayo. Katawan mo't basol yung kadakwada. Kasanuak baitan, nanang! Tatang! Sigun iti investigasyon. Ripildi dagiti nang patay ka dagiti dadakkel mo. Naulpit dagiti at tao, sir. Nagpagpakaasi dagiti dadakkel ko. Ngam di da kinasya ni da. Talaga kas jay dagiti at tao. Ti pagsayaatan da. Ti ad-ad da apang panunutan da. Imbaglaangan. Tadi da kainraman na pinatay. Sa anak ngamin ngay masidagadagos kadakwada. Nang runay din ang nagkutiputok ti paltog, sir. Tanagbutengak. Natamaan ti baro kong tinama. Kat ni matatang mo. Iti ulo na. Isu ti makagapo anatay da adagos. Awanin, sir. Tsaka munuan niya ti pagbanagak. Itatawanan dagiti dadakkel ko. Di kagdanag. Tay referda ka iti ahensya ti gobyerno ang makatulong kan ka. Tangay awanan dagiti dadakkel mo. Pumanaw kamutan ditoy. Tadi mo pa'y lakabaulan nga imatunan to'y farm mi. Adan nabirukan mi amang sublat iti trabaho da tatang ken nanang mo. Kasyanda kumamot, ma'am. Uray dituyak pa'y langagyan. Mabalin kumamot. Ngumubing kapay. Saan mo akabaulan nga aramidin ti trabaho dagiti nataangan? Saan kadi nga ipanda ka iti MSWD ta minor ti edad kapay laeng? Da kayat ti mapaninjay, ma'am. Kayat ko kumalata ti agyan dito, eh. Awan kadi am-ammom akabagyan nyo amabalin ang mga alakan ka? Awan, ma'am. Tay di may gamin dito, eh. Katawan mo timbagbaga tatadang kananang ko. Nada kabagyan mi dito yung lugar. Ladingitag, ngam. Addan maisukat kan ka nga agyan dito'y pinaaramid mi abalay. Apagyanan da kiti agtrabaho dito'y farm.
Nagbayag man ang palengke. Makagkita iti agpakumboy kadag iti pinalingkida. Parang makaduwak ita. Kat adal tapaggatang ko iti kanak. Dayjay. Kas na marigrigatan iti pinalingkina. Asikak. Ma'am! Kasapulan nyo kaditi agkumboy kadag iti pinalingkiyo? Sige. Sige man garod. Tanihin nagdagsan nga agpayso dagito'y awit ko. Itulod na kaging gaijay balay ko. Sige ma'am. Kat pagyamanak no agtalag kayo kanyak. Kastagayam tinapasamak iti pamilya pa. Kaasi ka man. Wan ma'am. Isungag katang-katangak ita. Tusading na ditan ti pagturturugak, ma'am. Apay adi mo kinaya ti imbaga ti pulis. Aya si dagda ka iti ahensya ti gobyerno ang makatulong kayo. Tsaka mo, ma'am. Basta jaklatan kahit ti mapan iti bagbagana. Amangan no sinubyanda ka pa'y iti sigod ang nagkikyanan nyo. Ngam siyempre, awan kamot ngaminan anadanon da ijay. Nalabit akas ta, ma'am. Amom, panagkitakan ka. Kat adda na pintas amasakbayam. Nulakit di ituloy mo ti agadal. Lakayak matan, ma'am. Isu akas lamabayin ako na sumrak iti pagadalan. Kanawan aramatak akwarta nga agadal, ma'am. Awan lin na kayan wenno binakatan no edukasyon ti pagsasaritaan. Isu ano kayat mo? Pagadalan ka. Ituloy mo ti agadal tapno addan to narimat amasakbayam. Ha? Isar ka iti alternative learning system. Wenno ALS. Ha? Sana ka ding agtagtagain na plaeng, ma'am? Agyaman aklaunay, ma'am. Da kayo tinsabot ti apo ang makatulong kanyak. Da kayo ti sungbat dagiti karkararag ko. Ita tanakalpas kan iti high school, ituloy mo iti kolehiyo. Agyaman aklaunay, ma'am. Saan ka di nga imbagakan ka, nga awagan naklatan iti anti? Pasensya kayo nanti. Maliplipatak. Kat kabayatan ti panagadal mo. Agserbi ka matlaang kas sekretary iti matmatunak a law firm. Tado ti maadal mo ichay. Sige, anti. Takas lakayat kunti bagbagayo. Nga abugasa ti alaka kurso. Sige. Gapot ang mamati ak ngagbalin kanto analaing nga abogado. Tatulungan ka, baro. Ngam ti pampanunutek. Lakayak ton. No kas pangarigan naggraduarak ton iti abugasya. Sana parikot na ita. Ti importante. Nagagat ka nga agadal kat makagraduar kantoon. Makita, ita graduating law student ka. Wenanti, kat sika talaga tinagbalin asadag ko. Sika ti kauna na nagtalag kanyak, ngagbalin ka nalaing nga abogado. Katagyaman ako na iti Diyos, tain sabot na tikaskan ka, anasayat a tao. Sika tinagbalin nga inak, katagyaman nagbatlaunay kan ka. Katikarik, di kay tubaybayan. Auntie Filipa. Kat pagyamanak mo at tainggaad mo tinagadal, baro. Iso nga ituloy mo. Aging ga iti agbalin ka anaan-anay nga abogado. Wananti. Tanong mabalin. Diyak kayatan na maulit tinapasamak kada kami iti pamilya. Kat awan kumandag iti kakasya at tao. Asiwawayang agdakdak iwas iti kagimungan. Dinadaal dati biyak ti daduma at tao. Wan baro. Kat kaasimat dagiti nagbalin a biktimada. Wananti.
ket inton naan anayon nga abogado ak. Tulungak dagiti maitadadanes. Ita, Mr. Lonely, madama ti panag-review para iti bar exam. Ket alaak manen daytoy agundaway nga agyaman iti nagbalin nga inak, nga iso ti timultulong kanyak. Ken kastameta na pagyamanak ti kaasi, ken panarabay nga impaay tinamarswa. Alakastan ket agyamanak unay, iti ingkay panangidrama iti daytoy apakasaritaak. Tuy pagayam mo, Julio. Julio pagayam ko, nagasat ka. Taimbilang nakakaspudpud no akamang ti pamilya ni Filipa. Ket agbalin kanto nga rod asadag, ken pagsanggiran dagiti agkasapulan, nang runa dagiti mailupit-lupit a marigrigat, gapu ta isuda ket awanan. Alakastan ket agyamanak manen. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti pan nakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailingad itinagan a Julio at taga-probinsya ti Ilocos Sur. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyurnos ken insurat para iti radyo ni Teresa Calay. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami ting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.